Assalamualaikum, dunsanak kasadonyo. Basuo lai jo ambo, si David. Kini ambo sadang di Resort and Park Padang, West Sumatra. Tampeknyo di apo tu nak, di Lubuk Minturun. Maaf sanak. Salemo sanak. Kini awak turun sanak, ko dari ateh sanak. La haula wala quwata illa billah. Awak turun lai. Ko tadi dari ateh sanak. Jadi tadi ado apo sanak, tu, palapah nayang jatuah. Jadi takajuik awak. Kan iko lah sanak. Jarang-jarang lo buek vlog sanak. Kamera agak-agak nyaut lah sanak, apo salah. Nan bateh tu nak nampak lah tu. Jadi, kadang hilang, kadang nampak lah sanak. Nah, kini lah nak nampak lah sanak. Tu nampak lah baliak. Ha. Tu kapalo awak tu. Ha, tu. Ya, sanak, urang rumah aja sanak. Sanak. Sampai di siko sanak. Beko sambung sanak. Assalamualaikum.